Agbalẽa ƒe tanyae nye Ɖe Wòaku Hafia? Ɖe Wòaku Hafia? Ne wòaku hafia, ƒometɔwo le esi loo, viwo le eya hã si hafi. Etsi alɔ̃madoe ɖe viawo ta hafi. Gake eya ma le afi ma abe atikɔgoe wòwó tso ene. Eya ma le afi ma abe ƒome ɖe mele esi o ene. Ɖe wòaku hafia? Tso eyime eƒe lãme gblẽ kpaa, tsikudoɖeamela meli o. Dzogbeƒonamela mele dzedzem o. Viawo ɖo gbe ɖe wo tɔ didi ŋu. Ƒometɔwo kaka yi wo tɔwo diƒe. Ɖe wòaku hafi woanɔ du dzi be yewo dzila megali oa? Gbetɔ dɔa dzi loo, amegbetɔ sea ŋuta koŋ. Nɔviwo le ame ma hã si hafi. Fofoviwo kple dadaviwo le eya hã si, gake xɔ yi me wòle la dzie ma be vuvu le. Ne tsi le dzadzamaa, ɖe wòŋlɔ eɖokui ɖe xɔ ƒe dzogoe me. Ɖe woalala wòaku hafi woagblɔ be, Midee ɖe fridzi me míade ŋugblea? Nu ya amewo ɖu wòtsi anyi, eye ŋu ke ɖe edzi wotsɔ ƒu gbe lae. Ame yi le woƒe xɔ godo la le didim be yeaɖu gake mekpɔe o. Ɖe wòaku hafi mí agbagbeawo míadze ahawo ano ahaɖa nu vovovowo aɖua? Mele be wòanɔ nenema hafi o. Ne ame dze dɔ kɔdzie wòyina, nanee ɖo amea ɖa, gae fia mɔa ame. Ne ŋusẽa mele amea ŋu wòayi oa, evɔ mi nɔviawo kple ƒomeawo mieli ɖe, miado alɔe wòayia? Alo ɖe miazi kpi wòaku hafi miaɖe ga azɔ be woatsɔ ƒle aɖakae alo woatsɔ ƒle ɖue ada tuea? Aƒedomemegãwo ate ŋu ayɔ takpekpe na ƒometɔwo tso aƒe kple gbe be woabu tame le míaƒe agbe ŋu hafi. Woate ŋu aƒo ƒu ƒometɔwo be woabu tame le míaƒe dɔlényawo hã ŋu, gake wolalana be dɔnɔ neku hafi yewoawɔ takpekpea. Ke ɖe kokoko miaku hafia? Nye gage ɖe tɔ me. Medɔ. Meku loo. Ame ka mele nya ya gblɔ ge na? Gayi metsi dɔ ƒe geɖewo hafi ƒo ƒui be ne dɔŋɔli ɖo, nye hã matsɔ ƒle nu aɖu la ge ɖe tɔ me. Tɔ gogloe, egɔme mele dzedzem o. Tɔ bubluie, ete mele dzedzem o. Ne ɖe megoglo o ɖe, nyemakpɔ ga ɖaa? Ne ɖe meblu o ɖe, nyemakpɔ gadzeƒea? Gae ŋu mele ŋu ɖom ɖo be mava ƒle nui le nye amegakuɣie ma. Metu wɔ ya lɔ. Dɔŋɔli blie wònye meƒle tu wɔe bene maɖa nui aɖu. Ne dɔ le wuyem lae ma. Yali lɔ le agba me le tanye. Meɖo aƒeme vɔ keŋ hafi. Ao, metu wɔ ya lɔ nyateƒe. Metu wɔ ya lɔ. Howi blie meƒle. Hetu wɔe le dɔŋɔli. Fue mekpe hafi kpɔ bliƒlega. Wɔtu ga hã kpɔkpɔ ɖe wòsesẽ, ke wɔlae ma ya lɔ le gagbaa me. Mede agble hawo ɖu. Nublanuinya kae nye ya be matsɔ nuku le agblea me etsɔ tae. Mebla ali dzi be ne eɖi nenem kpaa, ɖeko wòavɔ. Ke agble lae nye ekema nuwo va ɖu keŋ heva zu hawo tɔ. Nye ŋutɔ nyemekpɔ ɖeke o. Mede agble dzobi. Ɖe mede agblea be maɖu? Ɖe mede be madzra? Nukuawo ʋã heɖi nyuie. Eye nye dzi kpɔ dzidzɔ be nye hã nye dɔwuamea nu atso. Ke agble lae nye yi, dzo bi wòzu afi. Menya bleziblezi, tagbamɔe mezɔ hekpɔ bleziblezi, hebu be tsie mekpɔ, eye wònye tsikɔ nɔ wuyem ta meminya teƒea be makpɔ tsia ano nye dzi nafa. Tsi gbeɖe bleziblezie do gbɔlo ko meƒu. Ŋutikuku tae wotɔ fe ɖo. Dzideƒo ɖo asinye be meto fe. Ne ŋuti fiẽm ne makui. Medze anyi ɖe dza dzi eye wòhiã be maku ŋuti ko. Nye fewo fli ɖe keke agunu. Nublanuinya kae nye eya? Zee meɖe lɔ ɖe kpo dzi be ne ŋu ke ko ne mayi aɖalɔe. Ke ʋedzie nye yi dza le zã me. Tɔ ɖɔ ɖe ze kpoa katã. Nyemagate ŋu ade dzesi kpoa nɔƒe teti hafi ayi dza ŋutɔ tɔ gblɔ ge o. Meɖe dze. Tsihenyi fia tsikpe ge le asinye henyi ɖe ke me. Suklikpe ge le asinye dze ƒu me, etsɔtsɔ hã meli o. Ɖoɖo yi mewɔ ɖe eŋu la mava eme o. Ezu drɔ̃e meku be mefɔ sika henyɔ. Kple asi ƒuƒlu. Hakpanya ƒe tanyenye ne nyemanya o. Nyae dzɔna ɖe ame dzi hafi wodze asi nanewo. Nue le wɔwò ge hafi nàdze si ale yi xexea me le. Ne nya medzɔ ɖe dziwòa, ɖeko nàbu be nu sia nu ɖe wòsɔ, nu sia nu ɖe wòde. Ne nu yae medzɔ oa, ne nyemanya gbeɖegbeɖe o, eye nu ya dzɔ ɖe dzinye hafi menyae be nye hã mele ame me. Amewo gblẽ woƒe dɔwɔɖuawo ɖi be yewoakpe ɖe ŋunye aɖɔ nuwo ɖo, ne ŋukpe magava o, ne nu ya medzɔ o ɖe, ne nyemanya o. Mehiã kpeɖeŋutɔ le ɣeyiɣia me. Mehiã aɖaŋuɖola le nu geɖe me, elabe ame ge tso dzi. Megatsɔ eɖokui ƒo xlã ati o. Nɔvinyewo nɔ klalo be yewoakpe ɖe ŋunye. Xɔ̃nyewo te ɖe ŋunye be yewoaɖo aɖaŋu nam. Ne nya ya ɖe medzɔ ɖe dzinye oa, ne nyemanya be mele ame me alea o. Ne edzɔ alea, amenyae wònyena. Ne edzɔ alea, gae tɔa nugbe. Ame ɖeka mewɔnɛ o. Nɔvinɔviwoe dɔ lɔ ame. Ƒometɔwo kple xɔlɔ̃woe ƒo asi ɖe kotoku me. Nye nu ku, eye amedɔɖula yawo ɖea go. Ɖeɖi gɔ̃ hã te gadzikpɔla ŋu. Ɖe medzɔ alea oa, nyemanya be amenuvelawo le asinye o. Ne nyemasii o. Nye ame buna be nu ɖekae nye sabala, elabe metsɔe be agunu ɖeka koe le esi, kutsetse nogo ɖeka koe wònye. Ke eŋunyalawo de dzesii be togbɔ be ele nogo nenema hã, mɔ le eme. Ne nu ya ɖe medzɔ oa, nyemasi be sabala le nogo gake mɔ le eme o. Mezu atikɔmevi. Melé ɖe ame yi menya be fofonyee la ŋu. Metɔ asi akɔ ɖe edzi be fofonyee wotɔ asi afii fofonye tso la dzi nam, eye fenya dzɔ ɖe dzinye. Wona menya be ŋutsu bubu vie menye, gomekpɔkpɔ mele asinye le afi ma o. Ne fenya mae medzɔ oa, nyemase nya ma o. Ame kawoe ma nye nu wɔ nublanui na, eye wobe yewole fafam nam? Ame kawo tututue de dzesi nye wɔƒe hedi be yewoabia nu ta ase wòheva zu ɖe wokɔm da ɖe atiglã mawo dzi bene duwo nakpɔ ado hoɖoɖoewo ɖe tanye? Nya ka koŋ ye miebia hafi wòzu agba kpekpe metsɔ ale? Ame mama megblɔ nya na ame. Wogblɔna be yeabia ye dada ase o vavãe. Ame tsitsi aɖe gblɔ nya ya nam kpɔ be ne mele ame yiwo meli hafi nèxɔ abi o domea, ɖe wosisia abi na ame. Mekpɔ ya ƒe nyateƒenyenye azɔ. Ne ɖe medzɔ alea oa, ne nyemakpɔ nya ya ƒe nyateƒenyenye gbeɖegbeɖe o. Ɖe womenya ame yiwo bia nya ta ne woayɔ wo aɖe nu me na wo oa? Gaŋkogoe woƒo hafi bia nya ta, eye wòahiã be woawo nayi asi me hafi agblɔ nu yi nye dedi la. Ŋusẽtɔwo zã woƒe ŋusẽ loo, nyavifafa medze wo ŋu o, eya ta wowɔe be magafee ɖe edzi wu. Ne miele ʋu ƒoma, nukpɔlawoe kpɔ ɣeɖulawo be ame ya nya ɣeɖuɖu alo ame kemɛ ɖa ƒɔ ka. Nyemagblɔe fũ o, dzi vi ko mado na ɖokuinye dzodzro togodonɔlawo nekpɔe woagblɔ be ɖe medzɔ alea oa, ne nyemakpɔe o. Hakpanya ƒe tanyenye gake ekpɔtɔ. Ne drɔ̃e meku hã, mali naɖu kpo. Nyemesusui o, nyemebui o. Nye mɔkpɔkpɔe, nye ŋuɖoɖeŋue be etsɔ nyitsɔ ne nyemeli oa, xɔlɔ̃wo kple eƒe dɔwɔƒetɔwo nadze eyome akpe ɖe eŋu woaɖim. Gake eyae ma, amewo kpe ɖe ŋunye meɖi. Womegblẽm ɖi o. Vinye ƒe ku ƒe agba metsi dzinye o. Ame sia ame wɔ nu yi le eƒe ŋutete me. Tso nyadzɔgbe ma ƒe ŋufɔke ko, alɔdɔme ƒe dzesiawo te dzedze. Zikpuiwo dzi ŋdinamelawo anɔ la va ɖo. Wɔna ya dze ŋunye pɛ, gake ekpɔtɔ. Nyee nɔ ɖu ŋu wòdza ɖeka. Amewo tsɔ wo ɖokuiwo ke hena aƒemedzadzraɖodɔwɔwɔwo gbɔ kpɔkpɔ. Amewo ɖui wo ɖokuiwo dzi ƒo ka na nyanya xɔlɔ̃wo kple ƒometɔwo tso nublanuinya yi dzɔ la ŋu. Dɔ gã aɖe wònye wowɔ tsɔ ɖe woƒe lɔlɔ̃ nam fia, gake ekpɔtɔ. Ta ɖeka meda ɖa ŋu o. Eya ta yi ŋkeke ɖoɖi aɖea, wotso du vovovowo kple teƒe vovovowo va kpe ta be yewoawɔ ɖoɖo. Wotia nunɔlawo, tɔ gome, nɔ gome. Wotia ŋkeke eye woma dɔwo. Ame sia ame bia ŋku ɖe eƒe dɔ ŋu wɔ. Miewɔ miaƒe ŋutete pɛ, gake ekpɔtɔ. Gae woaku, kunuwɔwɔ gaƒenyae wònyena. Ƒomemewoe dia ga ya. Nɔvinɔviwo kple dɔmenyotɔwoe dia ga hedea kua te be ne wowɔ kua vɔ, ne woagatrɔ na yewo. Gayanalawo doa gbogbo, ɖeɖi gɔ̃ hã te gaxɔla kple edzikpɔla ŋu. Amewo be yewomanɔ anyi woaɖe ga ada zikpui kuteƒenɔlawo nanɔ edzi o. Woawo ŋutɔwo ɖe ga xe zikpuiawo ƒe fe. Gãwo kple fiawo nɔ ame yawo dome. Amewo be yewoƒe pure water kotoku 50 nye yi. Amewo be 20, amewo be 40. Ke ame aɖewo ya be maxɔ Voltic tsi ne kuteƒevala tɔxɛwo nano. Menye zikpui kple tsi koe wona o. Ameyinugbafɔwo, etɔgãwo, tɔgbuiawo kple fofoxɔlɔ̃wo na aha yewo míetsɔ kpɔ konyifalawo dzii. Amewo na bia, Fanta, Guinness kple Coca-Cola. Ke ame aɖewo ya na ƒudzihawo. Wowɔ heawo be yewoaɖe mí le fe me. Wowɔ nu heawo pɛ, gake ekpɔtɔ kokoko. Aligite kple etɔɖiawo be mɔlukotoku kple nuɖamiwoe nye eyi. Koklotagbo ɖakawo tso Tema va ɖo. Nɔsrɔ̃nye aɖewo do alɔ ƒomea kple gbɔ̃wo be woawu aɖa nui akpɔ amewo dzii. Amewo wɔ koklotadi wɔ abolo ɖe eŋu hena be woatsɔ xɔ medzrowoe. Nu yawo dze mía ŋu pɛ, gake ekpɔtɔ. Ɖevi koe wònye, ɖevi ʋukɔe ƒe kuteƒe koe. Gake fiawo kple gãwo nɔ teƒea. Fiawo tso anyako, avenɔƒedo aɖu me kple akatsidua me. Mawunuawo tso kpuiƒe kple didiƒewo. Sewɔƒemenɔlawo, disiwo kple senyalawo nɔ teƒea be yewoafa kple ƒomea. Woƒe wɔnawo dze mía ŋu gake ekpɔtɔ. Aligi ƒe ku wɔ dɔ ɖe exɔlɔ̃wo dzi. Wose veve le eƒe kua ta. Nye nu wɔ nublanui na wo be mewɔ akpedada aɖeke nam hafi dzo o. Woɖe woƒe vevesese fia ƒomea to woƒe nunana vovovowo me. Woawoe na ɖaka tsɔ ga kpe ɖe eŋu bene woatsɔ ɖii. Domee woɖi ame ɖo, nɔviae ɖe doa. Amedzraɖolae dzra ame ɖo heɖoa aba dzi. Ɖewo ɖaa nu kpɔa kuteƒevalawo dzi, mamawo, teawo, eda kple fɔwoe wɔ eheawo. Menye ɖe ga ta o, menye ɖe fetu ta o, ke boŋ ale yi kua ve wo tae. Ne ɖe wòle bɔbɔe be wɔnayawo nana aligi nafɔa, anyo hafi. Mele míaƒe ŋusẽ me o, mele ame aɖeke ƒe nunya me o. Ne ale yi miesɔ do alɔ ƒomea be míeɖi eƒe ŋutilã kukua, mawudɔlawo hã nado fũu nenema, akpee ahakplɔe ayi Mawu gbɔea? Ke magblɔ be, Aligi. Hede nyuie nàdzudzɔ le ŋutifafa me. Hakpanya ƒe tanya nye Amekawoe Ayi? Amekawoe Ayi? Dziƒofiaɖuƒea ɖe. Amekawoe ayi? Edzro ame sia ame. Ame sia ame ƒe didie wònye be le agbea ƒe nuwuwua, míakpɔ nɔƒe le afi ma. Míakpɔ dzudzɔƒe le Wɔla ƒe akɔnu. Ke menye ame sia amee o, negbe sea dzi wɔlawoe. Ame kawoe ayi Mawu gbɔa? Ame kawoe aɖo afi ma? Ɖekakpui kesinɔtɔ ma bia nu si wòawɔ hafi ayi la ta se. Wogblɔe nɛ, Yesu gblɔe nɛ. Eka ɖe eɖokui dzi be yewɔa sewo katã dzi tso yeƒe ɖevime ke. Ke eƒe kesinɔnuwo dzadzra zu akplamatse nɛ. Ame aɖeke medzea o. Nuvɔ̃wɔlawoe mí katã míenye. Ɖe mele nenema oa? Ne agbalẽfialawo kple Farisitɔwo ƒu kpe nyɔnu yi wokplɔ yi Yesu gbɔe gbe ma gbe ɖe ahasiwɔwɔ ta. Ke yi nuvɔ̃ yɔ mí fũ alea ɖe, ame kawo tututue ayi dziƒoa? Tso ɖevime kee míedze vɔ̃wɔwɔ gɔme le. Suklitsɔtsɔ le mía dadawo te ade galietsie. Ƒesua ɖeka alo eve tsɔtsɔ le mía fofowo ƒe suɖui te. Alakpa yiwo míeda le aƒeme kple suku be míasi le tohehe nu ɖe, menye nuvɔ̃woe ma wonye oa? Ne eyawo katã dze le míaƒe ŋkɔ nu ɖe, ke menye ɖe ma wole agbo tu ge ɖe mía nua? Ame kawoe ayi dziƒoa? Wobe afi ma mɔa keke eye agboa le bie. Eya ta ne èkpɔ nu vɔ̃ ƒe lãmea, mète ŋu le agboa nu to ge ayi o. Ne wodo aka na ame geɖewo le ɖekakpui kple ɖetugbuiwo ƒe gbegblẽ taa, akame ko ame geɖewo atsi. Ɖe nèŋlɔ bea? Nu vɔ̃ aɖe yi nèwɔ le wò dɔdiɣi la zu axɔ̃ be ɖe wò fu me. Eŋlɔ be be eyi nèbe yeage ɖe dɔɣi ne woava yi mea, eɖe wò ƒe dzie kpɔtɔ bene womagagblɔ be ètsi le ɣemaɣi me akpa o. Alakpa aɖeke meli yi nye alakpa kɔkɔe o. Alakpa ɖesiaɖe kɔ alakpa ko woyɔna nɛ. Ènya nyuie be yeƒe dɔwɔƒe ƒe se wònye be nàɖo dɔwɔƒe hafi ga anyi naƒo, eye nàde dzesi ga yi me nèɖaɖo dɔwɔƒe la ɖe agbalẽ mea? Enuenua, ga asieke kple ga ewoe nèɖoa dɔwɔƒe, gake heŋlɔa ga 8.5 be eyae yeyi ɖaɖo. Wò hã èle dziƒoa yilawo domea? Ame kae ayi gbe ma gbe? Ne èƒle sidi 2000 ƒe nu hebia nudzrala be wòaŋlɔ risiti ɖe sidi 4000 dzi na ye bena vovototo yi va ga mea nazu vi yeaɖe le yeƒe dɔwɔƒea ŋua? Nànyae be fie ma nèfi. Adzɔe ma nèda dɔwɔƒea. Eyi ta. Nàbia ɖokuiwò be yeate ŋu ayi dziƒoa hã. Ame kawoe nye ame yiwo ke ayi Mawu gbɔ? Eyi nu vɔ̃ ƒe ʋu eƒo mí belee ɖi. Ne dzudzɔxɔɣi le dɔa me ɖo, eya ta wòhiã be woato tanɔƒea ɖewo dzi be woaɖe eƒe yi woxɔ la ƒe agbalẽ ɖa le agbalẽawo dome aŋlɔ yeye aɖo eteƒe ne woate ŋu aganɔ dɔ me eƒe etɔ̃ kple eƒe ene bubu. Menye nu vɔ̃e ma nèwɔa? Ame kawoe dze na afi ma yiyi? Ame aɖeke o. Ame aɖeke ɖeke o, elabe míenye nublanuitɔwo le mɔ vovovowo dzi, eye amenuveve koe dze na mí. Míenye sedzidalawo le ɣeyiɣi vovovowo me, eya ta míehiã tsɔtsɔke. Hakpanya ƒe tanyae nye Agbalẽnyanya nyo pɛ, gake ɖe wògbã aƒe. Agbalẽnyanya nyo pɛ, gake akpa eve megbã naneke ŋu nɔnɔ o. Eyi dziƒo lia, anyigba hã li. Eyi to lia, baliwo hã li. Eyi ŋkeke lia, nenemae zã hã lie. Vivisese xae vevesese hã bena ɖo. Ale yi nu nyui lia, nenemae gbegblẽa hã lii. Agbalẽnyanya nyo pɛ, gake ɖe wògbã aƒe. Agbalẽnyanya akaɖie wònye wosina dana ɖe akaɖiti dzi, wòklẽna ame sia ame kpɔna. Afi sia afi yi wòle la dzena le adzɔge. Ame yiwo gbɔ wòɖo gbã la zua ŋgɔdolawo le nu geɖewo me. Ame mawoe zua kpɔɖeŋu nyui na ame bubuwo. Woawoe zua dzidzenu na wo yomedzelawo. Ele alea pɛ, gake ɖe wògbã aƒe. Ŋgɔdɔwo gblɔe míese be dɔ tɔxɛ aɖewo koe agbalẽnyalawo wɔna, evɔ dɔ mawo mele mía de o. Dɔ yiwo yevuwo tsɔ vɛ la mele míaƒe kɔƒewo me o. Eya ta ne èdo go suku hafi hele dɔ yi le kɔƒea me wɔmaa, ekema èzu kokui na hatiwòwo. Woatsɔ megbeŋkɔ vovovowo na wò. Le eya ta ele na wò be nàɖe afɔ aɖo gbe. Agbalẽnyala mewɔ mía dedɔ o ɖe. Nàda agbalẽ ado go vɔ. Atsɔ ʋuti ɖe abɔ. Ʋutikutre nanɔ xatome. Ʋulévi nalé ɖɔ ɖe ta anɔ yowòme fɔŋli. Miayina ʋu ɖo ge ne miayi tɔƒo. Ɣetrɔ me miagbɔ ava dzra nu yi mietsɔ gbɔe na nyɔnu yiwo le tɔ kɔ le mia lalam. Wole fe ka ge wo nɔewo ado dalĩ be suku ya wòdea, dɔ ke ya wɔm wòle ya. Dɔe mía dzilawo kplɔ tsɔ nyi míi. Dɔ mae míekpe ɖe mía fofowo ŋu wowɔ. Kpɔ kɔba tsɔ de mí sukue míede do go. Egbea, míebe míenye mí ɖe dɔ mawo ƒe nu me. Dɔwo tsi agbakewo dzi henyunyɔ. Míaƒe tsɛwo fɔ agutiawo do dzoe le nakeveɣi. Eye wotsɔ ɖɔtokawo wɔ nusiakawoe. Vi manyanu menya ekpa ɖo nyateƒe. Agbalẽnyanya he enya hewo da ɖi. Agbalẽnyanya gbã aƒe. Ne wɔ mekpɔ nu yi de hagbe ya nu nam oa, mefia be nya yi gblɔm mele la nye aʋatso o. Vinyewo menya nu yi nye sange o. Womenya nu yi nye ɖɔgã, tataliko kple ʋugɔmeɖɔvi o. Medɔ elã aɖe lém. Míegbã aƒexɔ tsɔ gba gbetɔe, ne ɖe míetu afɔ mía dedɔwo o, eye míede suku gake hetɔ ɖe wo ŋua, anye ne nuwo mayi alea o. Afi kae agbatiawo yi le mía de? Ne èɖo ekpɔ ɖe wo ŋu tsã, agbatiawo ɖewo nɔ wo nɔewo nu ʋrr. Wo me nɔlawo nɔ ʋuawo dam le hoʋiʋli me. Ame sia ame nɔ ʋua dam ɖe eƒe gbemehɛ dzi. Ame ka ƒe tekloloe le aƒe ɖo ge gbã? Ke afi kae nuhedawo, klubeti, nu, xa kple ʋuawo le? Wobe ne do sukua, egee woyina edzia dɔ hegblẽa agbatimevɔ lɔlɔ̃ ɖi na ame megbeawo. Megale gblɔm ake be agbalẽnyanya nyo kpem, gake ɖe wògbã aƒe. Megawɔ na wo be ɖe metsri agbalẽnyanya o. Gbeɖe nyemetsri o. Eƒe nugblẽƒe ɖeka ko gblɔm mele. Afi kae mía dadawo ƒe dzemelĩ tsiagbadɔwo le? Afi kae woƒe togosiaƒeawo hã le fifia? Womegale afi aɖeke míakpɔ le aƒea o. Ame yiwo awɔ dɔ yawo la de suku, eya ta ele be woayi agbalẽdɔwɔƒe. Agbado yiwo dzi mía mamawo yia lã le ɖe, tsiatsia kple kevilɔlɔ̃ tsi nyaga ʋɛ aɖewo ko dzi, evɔ viɖedɔ ŋutɔŋutɔe wonye hafi. Kalamitɔƒe gbogbo yiwo nɔ mía de eye mía dadawo nɔ kalami tɔm tso ɣetrɔ ga ene va se ɖe fɔŋli ga ene la ɖe, wobu. Mlekpuiawo nɔƒewo maganya dze sii o. Nyɔnuviawo bu be agbalẽnyala mewɔ dɔ ya wo o, eya ta wometɔ hesrɔ̃ wo ɖeke wɔwɔ o. Tɔgbuinye ƒe agbledeƒe va zu sue elabe míezu agbalẽnyalawo, eya ta megale be míanɔ aƒe ada agble o. Megale be míaƒo ave yi mía tɔgbuiwo ƒona henyanɛ memie tɔ dzoe ne tsi dza woƒã nuku nuɖuɖu va aƒe o. Ele be míayi afii agbalẽnyalawo ƒe dɔ le. Eya ta ame yiwo do agbleliƒo kpli mía zã woƒe kodziwo hetsɔ trɔ liƒoawoe keŋ. Ame yiwo ƒe tagbɔ duhehe ƒe aɖaŋu le eye wòle be woanɔ aƒe akpe ɖe aƒeawo ŋu, aɖo aɖaŋu, atu aƒea hã ɖo ɖoa, elabe dɔ yi agbalẽnyalawo wɔna la mele aƒea o. Tɔgbui ŋutɔŋutɔ hã gbedzie wòle. Dua va le nuvo, aƒea le nuvo heva zu aƒedomeglikpui. Gbɔ̃wo kple wo viwo le kpo tsim edzi. Ame kae ɖu ge aka na tɔgbui ne meɖo gbea o? Asindɔ yiwo mía tɔgbuiwo de asi na mía fofowo, míawo hã míeva tso ɖoa, míawo míate ŋu míade asi na mía viawo o. Womenya ɖɔlɔlɔ̃. kaka woayi egɔme to ge o. Ɖewo kpɔ atiba kpɔ kaka woanya dɔa sasa. Ne woyɔ ŋkɔ ke ɖe edzi, ʋumedi, afɔkui kple xevia, mía viwo atsɔ nyagɔmedigbalẽ alo dictionary anɔ nu yi wònye la dim le eme, elabe dɔwɔna yiwo me nyaheawo do tso la megale aƒea o. Agbalẽnyanya nyo pɛ, gake eƒe nugblẽƒewoe nye eyawo sem nèle. Eye wonya agbalẽa vɔ koa, wo katã woɖo ta gbea dzi. Ame aɖewo ya meganya kɔ kpɔ aƒea o, ke dza eku aɖee dzɔ yi mimi ɖe wo ŋu ŋutɔŋutɔ hafi. Ema hã nu wònye la da ƒe ta hafi, elabe wotsɔ anyidzeƒe wɔ anyimlɔƒee. Agbalẽnyalawo ƒe dɔ ƒe aƒea manɔmanɔ tae. Ne yi aƒe aɖewo me le aƒea, anɔ go dom ʋuu ame aɖeke ŋkɔ masii. Ne aƒelika aɖe se ŋkɔwò xɔ gbe le nuwòa, ye nànya be ame aɖeke meli o. Alo ne aklama le ŋuwò nèlé ŋku ɖe gametia ŋua, ye ɣebia yi wòléa nafia wo be ƒe gbogbo aɖewoe ma, ame aɖeke megaʋu ʋɔ ma kpɔ o. Aƒekɔ katã le dzia, afii woƒe dɔwɔna le. Agbalẽnyanya ɖo gbã du. Eye agbalẽnyanya dɔ kplɔ amewo dzoe eye woƒe dzi dze eme le afi ma ta. Womegaɖɔ ŋku aƒea dzi gɔ̃ hã o. Wo srɔ̃ kple wo viwo gɔ̃ hã le afi ma. Eye le go aɖewo me, wo dzilawo hã le wo gbɔ. Eya ta nu ka tututue le aƒea na wo? Nuteɖeamedzi ŋutɔ wònyena hafi wo dometɔ aɖewo ya elɔ̃na edɔa ƒegba gɔ̃ hã. Hakpanya ƒe tanya nye Amekawoe Ayi? Amekawoe Ayi? Dziƒofiaɖuƒea ɖe, ame kawoe ayi? Edzro ame sia ame. Ame sia ame ƒe didie wònye be le agbea ƒe nuwuwua, míakpɔ nɔƒe le afi ma. Míakpɔ dzudzɔƒe le Wɔla ƒe akɔnu. Ke menye ame sia amee o, negbe seadziwɔlawoe. Ame kawoe ayi Mawu gbɔa? Ame kawoe aɖo afi ma? Ɖekakpui kesinɔtɔ ma bia nu si wɔwɔ hafi ayi la ta se. Wogblɔe nɛ, Yesu gblɔe nɛ. Eka ɖe eɖokui dzi be yewɔa sewo katã dzi tso yeƒe ɖevime ke. Ke eƒe kesinɔnuwo dzadzra zu akplamatsi nɛ. Ame aɖeke medzea o. Nuvɔ̃wɔlawoe mí katã míenye. Ɖe mele nenema oa? Ne agbalẽfialawo kple Farisitɔwo ƒu kpe nyɔnu yi wokplɔ yi Yesu gbɔe gbe ma gbe ɖe ahasiwɔwɔ ta. Ke yi nuvɔ̃ yɔ mí fũ alea ɖe, ame kawo tututue ayi dziƒoa? Tso ɖevime kee míedze vɔ̃wɔwɔ gɔme le. Suklitsɔtsɔ le mía dadawo te ade galietsie. Ƒesua ɖeka alo eve tɔtɔ le mía fofowo ƒe suɖi te. Alakpa yiwo míeda le aƒeme kple suku be míasi le tohehe nu ɖe, menye nu vɔ̃woe ma wonye oa? Ne eyawo katã dze le míaƒe ŋkɔ nu ɖe, ke menye ɖe ma wole agbo tu ge ɖe mía nua? Ame kawoe ayi dziƒoa? Wobe afi ma mɔa keke eye agboa le bie. Eya ta ne èkpɔ nu vɔ̃ ƒe lãmea, mète ŋu le agboa nu to ge ayi o. Ne wodo aka na ame geɖewo le ɖekakpui kple ɖetugbuiwo ƒe gbegblẽ taa, akame ko ame geɖewo atsi. Ɖe nèŋlɔ bea? Nu vɔ̃ aɖe yi nèwɔ le wò dɔdiɣi la zu axɔ̃ be ɖe wò fu me. Èŋlɔ be be eyi nèbe yeage ɖe dɔɣi ne woava yi mea, èɖe wò ƒe dzi kpɔtɔ bene womagagblɔ be ètsi le ɣemaɣi me akpa o. Alakpa aɖeke meli yi nye alakpa kɔkɔe o. Alakpa ɖesiaɖe kɔ alakpa ko woyɔna nɛ. Ènya nyuie be yeƒe dɔwɔƒe ƒe se wònye be nàɖo dɔwɔƒe hafi ga anyi naƒo, eye nàde dzesi ga yi me nèɖaɖo dɔwɔƒe la ɖe agbalẽ mea? Hakpanya ƒe tanye nye Menya o. Agbemee agbeme ƒe hiãwoe xexe ya me ƒe fukpekpewo. Ezu pepimedu. Ame sia ame le kam ɖe ekɔme. Ame sia ame bubum be ye ɖeka koe nye fukpela. Ebu be ye nɔvi tɔ ɖe wònyo kpem. Gake ne nɔviwo maʋu eƒe du na wòa, ɖeko nàtsɔ gba tɔwo nu. Wobe Bleyie gblɔe be akɔtagbadzɛe yewotsɔ le ƒutsia nui. Fe ko kukɔm ame sia ame le anyi hafi ŋua kekem zã dodom. Dui nam agbanae nasi ɖiŋuwo ke maxe fea koe nye hagbe yi le míaƒe nyɔnuwo nu ɣesiaɣi. Hafi woawo hã le avɔ ƒlem, le atadia ƒlem. Ke èbui be ɖe wònyo na wo ʋuu eglo. Ɖe mènya o tɛ? Ne èkpɔ avukoƒea, avulãɖuɖu madzro wo hafi o. Ne ɖeviawo kpɔe ɖu nyamatsidɔe nye eƒe nya. Eyae nye nublanui tam yi dzila aɖewo kana na wo ɖokuiwo hafi ʋua te ŋu ede ʋu tɔkɔ. Menye nuawo ɖewo nɔ bɔbɔe hafi o. Ɖekakpui ma kpɔm nèle, eye wòdzro wò vevie be wòanye ye dzii, elabe ame le eme. Elabe enye ɖekakpui yi ŋuti Dzilawo naɖo ŋu ɖoa? Meɖo afi o le fifia bɔbɔe o. Dada ɖo eƒe avɔwo awɔbae kpɔ, eye fofoa hã dzra eƒe xɔtunyigba hafi ɖekakpui ma te ŋu de kɔledzia wu enu. Menya o. Nuyi tututue nye nua ɖe menyee o. Menye amegãnyenye ƒe agbenɔnɔ Yi ŋutsu ma be yeaɖe afia tae wònɔ ka me wonɔ kukum. Nɔa teƒe ɖe sia ɖe yimee ɣe sia ɣi o. Azɔlie mele ŋu o le afɔdɔ yi le eŋu tso gbaɖegbe ke la tae. Menyae o eya tae ewɔ na wo be nenye be yee nye hotsuitɔ ma, ga kple anyigbawo bɔ ɖe ye sia, yeƒe nuɖukplɔ̃ dzi manya kpɔ o. Yeano nu, aɖu nu, aƒã grr. Nuwo le esi pɛ, gake meɖua wo o. Lãmegbegblẽe de se nɛ ɖe nu mawo ɖuɖu dzi. Ẽ, menya o. Ŋutsu ma kple srɔ̃ nèkpɔna wodoa bɔgɛ nɔ yiyim ɣesiaɣi. Sɔleme hã èkpɔ wo. Kuteƒewo hã wo ame evea ko nàkpɔ eye womeɖena ɖa le wo nɔewo ŋu oa? Ame ɖeka ɖe wòdoa bometsila eɖokui tae elabe nunyala eve mema hotsui etɔ̃ o. Mènya o. Nu yi wònye zɔzɔm le kɔmea, ne gli mee wònyea, ne glia mu xoxoxo. Ŋusẽ ko ame ma hã le nu dom, eya tae wòdze na amewo abe ɖe wòle sesĩe ene. Etsɔ ali, nyitsɔ kloe nye ha wòdzina hafi wòdze abe ɖe wòle nyonyom nɛ ene. Mènya o lo. Ɖe nèbu be hotsuitɔ ma ɖe wòvoa? Ao, mevo o. Wò koe bu be ɖe wòvo. Eƒe agbaʋuɣi le mɔa dzi gbɔna ŋu bubu. Agbawo ƒlelawo ƒe nutabiabia, kpeɖeŋubialawo ƒe ʋɔƒoƒo nɛ le fɔŋli me, eyawoe nye tame yi ke wòbuna. Eya wɔe be ame dahe vo wui sãa. Mènya o, eya ta nèle bubum be ame aɖe tɔ ɖe wònyo wu ye tɔ. Ne ète ɖe ame ma ŋu eye wòkɔ nu eƒe hiãwo dzi na wòa, ànya be agbagba ko dzem ame sia ame le. Ŋusẽ ko dom ame sia ame le nu hafi. Eya ta wò hã kpɔ tɔwò gbɔ ko. Wɔe la li. Wɔe la li yaliali ɖe wòtsia ɖia me. Etsɔ mawɔe, nyitsɔ mawɔea, ɖe wòtsia mawɔmawɔ. Nu yi tututu nèbe yeawɔa, nenye nu yi ado wo ɖe ŋgɔ koa, mègahe ɖe megbe o. Wɔe la li. Tso ɖe eŋu, nàwɔe kpla. Ame yiwo ɖom klom lae va zua megbetsilawo megbe, eye wo tɔwo dzona le wo gbɔ sasasa. Nu yi ŋu nèle tame bum ele be yeawɔ, ne màwɔe vɔ emegbe wò ŋutɔ kple ƒomeawo miava tsyɔ asi emo etsɔ o koa, wòe la li. Mègahe ɖe megbe o. Mɔnukpɔkpɔa mevana na ame zi eve o. Eye nènyae be mɔnukpɔkpɔ wònye na wò. Eye ne èwɔe wòanye nu akɔ ŋkume na wò kple mia de, ke menye wòanye du mavɔ atsi mi kple mia de ŋu o kɔ. Tso kaba ɖe ewɔwɔ ŋu ne nàwɔe la li. Ame aɖeke meda asi ɖe koditsi dzi gatrɔna nɔ megbe kpɔm o. Mi kple ame yiwo yi agblea aʋu bo, ayi aƒeme, ale tsi, adzra ɖo hafi woa nàganɔ wò kodui nu tem ne nàgayi ɖe nua ŋɔŋlɔ dzi. Eye viɖe le nu yi nèbe yeawɔ me kɔ, wɔe fifia, mègakpɔ megbe o. Ɣeyiɣi melala ame ɖɔ o. Nuka tututue nèbe yeawɔ egbea? Nu wònye dzɔdzɔme kple se de edzi be wowɔna nakɔ mo na wo o. Ne nu wònye yi. Ewɔwɔ maɖiɖi wò zezeme o, ke boŋ ewɔwɔ nade dziwò, eye wò tamebulanyenye nagadze le amewo ŋkumea, ke made dzi ƒo na wo be nàwɔe fifi laa. Ŋugbledede le nu sia nu wɔwɔ ŋu ya, tamebubu le nu geɖewo wɔwɔ ŋu, gake kuvia kple ɖekematsɔleme hea mí ɖe megbe. Ɖoɖo mawɔmawɔ nyuie nana be míezua nua geɖewo mawɔlawo. Mègatra afɔ nyi le nu nyui wɔwɔ me o. Èle nu nyui ma wɔwɔ ɖom fia edzidzi. Ne èkpɔe be koko manɔ eme na wò o kɔ, wɔe kaba. Nu nyui ka ne susum nèle be yeawɔ? Ne agbalẽsɔsrɔ̃e le ŋgɔwòa, ke srɔ̃e. Ne ehe ɖe megbea, ke ègbɔna hatiwo ƒe nuwɔƒe kpɔ ge ahado ɖemanyɛ ɖe ƒe ha ɖa be ne ɖe yenyee la, ne yemehe ɖe megbe o. Eya ta ne agbalẽsɔsrɔ̃e le ŋgɔwòa, ke srɔ̃e la li. Wòe la li. Meganya gbee míele fifia le xexea me o. Ne èkpɔ nɔviwò egbea, etsɔ nèbia ta ko. Ɖeko woagblɔ na wò nukutɔe be, Ame ma, woɖi fia ade ƒe ɖeka alo ƒe eve xoxo. Nàhade asi enu me awɔ yaa. Eya ta nu nyui ɖe sia ɖe yi dze ŋgɔwò nèbe yeawɔ tso ɖe eŋu la li. Aƒee nèdi be yeatsoa? Eye ŋuteta le ŋuwò fifia koa? Ke tui la li. Eye nu yiwo ƒe asitɔtrɔ nèwɔ le ŋkeke yawo me ade, mègahe ɖe megbe o. Ne èlala viea, àkpɔ be nu yi yeƒo ƒu hafia magawɔ nu yi ŋuti yeƒo ƒuwo ɖo o. Esusu mele abe wɔwɔ ene o. Ne ewɔwɔ ɖo le abe esusu enea, ne mí ame geɖewo dziƒoxɔwo dzie míanɔ. Nyateƒe, ne kawo mee míanɔ. Gake eyi nèsusui eye wò ŋusẽ de enu koa? Wɔe la li. Kuvia megaƒo tevi alɔnu na wò nàhado kpo nu nyui yi nèsusu la wɔwɔ o. Ne dɔmenyui nèbe yeawɔ na ame aɖea, tso kpla eye nàwɔe la li. Ne èɖoe ame aɖe ŋkumea, ɖewohĩ ame ma ƒe aɖaŋuɖoɖo made dziwò be nàwɔ nu nyui yi nèsusu be yeawɔ o. Àbu yayra yi nàkpɔ tso nu nyui ma wɔwɔ me. Eya ta nyui ɖe sia ɖe yi nèbe yeawɔ na ame aɖea, wɔe la li. Matɔ sẽe, malala vie, medɔ ame ɖe ŋgɔ o. Mada ta ɖi vie, koklo, koklo ŋgɔgbea koe maku atɔa? Ɖe wònana nàkpe nɔviwo le tɔmemɔ dzi, enana nàzu megbetsila loo alo nàtsi nua mawɔmawɔ. Eya ta nu ɖe sia ɖe yi nye nu dzame yi nèbe yeawɔ le agbe ya me kɔ, wòe la li. Hakpanya ƒe tanya nye Egbɔna. Egbɔna tso wò hã egbɔna. Mawu si mee nya ɖe sia ɖe le. Ne Mawu ve nuwò helé wò agbe ɖe ta kɔa, wò hã ègbɔna afi ya ɖo ge. Eye nànya nu yi tututue wònye. Gbɔ dzi ɖi nàxlẽ ƒeawo ko. Ègbɔna, vinye, wò hã ègbɔna. Menye afii míele fifiae, gbe ko míado ɖa. Yehowa sinu ko míakpɔ. Eya si mee míaƒe ŋkekeawo le. Etsɔe o, nyitsɔe o, eya koe nya. Ne Mawu lɔ̃ koa, evava ge. Havie bia dada be nukae na be eƒe nu le lɔbɔ hã. Dada ɖo ŋu nɛ be, Vie nènye dzɔ gbɔna. Vinye, ne ele wò susu me be. Yeabiam be nu kae na be nye ɖa fu tititi hã? Ke nye hã maɖo ŋu na wò be vie nènye zɔ gbɔna. Ne Mawu yra wò hã kɔ, wò hã ègbɔna afia gbe ɖeka. Kese be vovloe le tsitsime koe dzro. Eya ta koe kese kabawo ɖo fli ɖe nye mo. Nye hã nye mo zrɔ̃ drẽ kpɔ. Ke ƒewo ƒe yiyime koe he tɔtrɔ madeamedzi yawo vɛ. Mègaŋlɔ be be lɔya xoxoa awuwo kpɔna nɛ o. Ne egbea mafɔ ŋdi be nya li, etsɔ ma be nye kɔ eye mazɔ ava yina, amewo nakpɔ yonyeme ɖaa ahado dalĩ na wo nɔewo be ɣeyiɣiwo le yiyim. Aƒetɔ ya le zɔzɔm ɖe akpa ɖeka abe agalã enea? Ke ɖo ŋui be afi meɖo hafia wò hã ègbɔna. Ame mawo hã gbã ƒu le nuɖuƒe hegbugbɔ ami le eme kpɔ, ke egbe koe va zu etsɔ dzro be woado ƒu magbamagba ƒe kɔ na wo ɖokuiwo elabe nuŋɔnue ŋɔ nu, abi meŋɔ fiata o. Afi woɖo le agbea me hafi wòle nenema, wò hã ègbɔna kpuie. Agbe ƒe avi ko míafa. Ne wɔla ɖe mɔ agbea ŋu kɔ, nui wònyea enyanya ge godogodo. Ŋutsu ma hã go ɖe azɔlime kpɔ. Eya hã do dɔgɔe zi ɖeka ko ebo blibo ʋu kpɔ. Egbe koe ne atizɔti medo velia nɛ o ko. Afi aɖeke menya le yiyi ge o eye bo ɖeka maʋu gbeɖegbeɖe o. Wò hã ègbɔna afi fofowò le hafi va zu atutsrɔe hele kpedalawo sinu kpɔm. Eya ŋutɔ megakɔ suɖie dzi ko tsɔ ga dɔ asigbɛ o. Wòzu ne womeɖoe ɖi o ko, ke afi ma ko wòanɔ nua koe. Wòzua moɖoɖo, wòzua kɔɖɔbɔ dzia. Nyae be eya hã nɔ eme kpɔ eye ɖe wòba na wò be wò hã nàba na ye. Miawo hã miegbɔna afi ya kpuie. Afi menɔlawo yɔ wo ɖokuiwo be ketre eye woyɔ ame yiwo to afi ma do la be aɖakagowoe míenyea? Ƒe ɖeka woakpe mí aklamatɔ aɖewo zi ɖeka be míava de asi enu me aɖo dze kple mía nɔewo ayi aƒeme atsɔ ƒodo ayi afia mía viwo kple mía srɔ̃wo elabe ame ɖeka ƒe nu ko wònye. Mègayɔ ame aɖeke fewuɖutɔe be Olman o. Ne ɖe nèyɔe nenema bubutɔea, ke Mawu neyra wò. Enyae be ye hã madidi oa, yeaɖo afi ma. Wò ame aɖe yɔyɔ be senior citizen nezu bubu nàde eŋu, ke megazu be ɖe nèyɔe abe kokui ene o. Elabe wò hã ègbɔna afi ma. Nu ka woagblɔ? Le amewo ƒe kuteƒewoa, wogblɔ mawunyawo be woatsɔ afa akɔ na konyifalawo, be woaxlɔ̃ nu agbemawo, be woaka mo na nugbegblẽwɔlawo ne woatrɔ le woƒe mɔ vɔ̃wo dzi hafi ne ɣeyiɣi aɖo godo la nava ɖo ne miagaku ɖe vɔ̃ me o. Menye mawunya koe wogblɔna le afia o, ke wodzia ha vovovo yiwo me akɔfanyawo le, nuxlɔ̃amenyawo kple mokanamenyawo. Le ɖewo me. Nya yawo ƒe ɖewo ɖɔ ŋku nu dzi na mí. Woɖɔ ŋku míaƒe kugbe dzi na mí heʋuʋua mí tso míaƒe alɔ̃dɔdɔ me be míadzra ɖo hafi ne ɣeyiɣi la nade. Míesenɛ ɖa be kuteƒeyiyi nyo wu aglotuƒeyiyi. Nya ya ƒe nyateƒenyenye mele adzɔge o. Ele míaƒe tade ɣesiaɣi. Nenye afɔdee wòlea, míagblɔ be míele bɔbɔ ge. Ali kple klo nave mí hafi míaƒe asi nade egbɔ míatsoe. Nusɔsrɔ̃ geɖe le kuteƒe be ne míeyi míasrɔ̃ atsɔ ɖɔ míaƒe agbenɔnɔwoe ɖo. Ne míele agbe nyui nɔm fifia hã, wobe lã geɖe megblẽa detsi o. Míase nane le kuteƒe atsɔ wɔ míaƒe agbe nyui la be wòaganyo ɖe edzi wu tsã. Menye mawunya yi wogblɔna le kuteƒe kple ha yiwo wodzina le afi ma ɖeɖe koe míesrɔ̃ nu le ŋu o ahatsɔ do míaƒe agbenɔnɔ ɖe ŋgɔe o. Ame aɖewo ƒe agbenɔnɔ ŋutinya yi woxlẽ la zua atamkaka ne mí megbeawo be míawo hã míaʋli sesĩe ahabia mía ɖokuiwo be nu ka woagblɔ tso mía ŋu. Ne meyi ame aɖewo ƒe kuteƒe hese woƒe agbenɔnɔ ŋutinya yi me woƒo nu tso ale yi wotu wo ɖokuiwoe ɖo ɖe xexeamenɔnɔ ŋuti le woƒe ɖekakpui me, ale yi wobia ŋku ɖe woƒe agbalẽsɔsrɔ̃ ŋuti be ne yewomele teƒe gbãtɔ oa, ke yewoanɔ teƒe gbãtɔ tɔwo yomea, mebia ɖokuinye le dzime be nu ka woagblɔ tso ŋunye. Ne meyi ameyinugbe aɖewo ɖiƒe eye mexlẽ ale yi woku kutri le woƒe sukudeɣiwo la ŋu, ale yi woʋli tso ɖoƒe ɖeka yi ɖoƒe bubu be yewoawɔ ŋkɔ bia ŋu na yewo ɖokuiwo kple yewoƒe ƒometɔwo kple dua, mebia ɖokuinye ɖokuimeyitɔe be nu nyui ka woagblɔ tso ŋunye gbe ma gbe. Ne mexlẽ nu tso ameyinugbe aɖewo ŋu be woƒe nusrɔ̃ƒe mele dukɔa me o, eya ta wòle be woayi ƒugodo aʋli ho kple yevudzãwo ahato wo ŋu. Wometoe ɖe afi ma o, wogazɔ ɖe ŋgɔ hexɔ agbalẽnyanya ƒe ɖoƒe kɔkɔtɔa. Mebia ɖokuinye sena be nu ka tututue woagblɔ tso nya ŋunye. Amewo ƒe ɖoƒewo le agbalẽnyanya me wɔe be wonɔ dɔ gã vovovowo nu. Eya wɔe be wonɔ dugã dugãwo me. Dɔkplɔwo de ƒugodo du vovovowo hã me. Ame yiwo wɔ dɔ le wo te kpɔ la ɖi ɖase ŋudzedzekpɔkpɔtɔe be ɖewo lé yewo le dɔa me abe wo ŋutɔ wo viwo ene. Nu ka amewo agblɔ tso nya ŋunye? Ne mexlẽ nɔnɔme nyui yi nɔ ame aɖewo si fia, ƒomea gblɔe le eƒe agbenɔnɔ ŋutinya me, srɔ̃ gblɔe be dɔmenyotɔe eye viawo hã ƒoe ƒu dzi eye kuteƒevalawo lɔ̃ ta hefia nya ƒe nyateƒenyenye ke menye amekuku kafukafu dzroa. Mebia ɖokuinye ɖokuimeyitɔe be nu ka tututue woagblɔ tso ŋunye gbe ma gbe. Menye amewo ƒe viwo kple wo srɔ̃wo koe ŋlɔ nu nyui tso ame aɖewo ŋu elabe woawo koe kpɔ gome le woƒe agbe ƒe dziɖedzemetsonuwo me o, ke boŋ ƒomea kple dukɔ katã kpɔ viɖe aɖewo le ameyinugba ƒe dzidzedze me. Woƒe asi nɔ sukuxɔ kple dɔwɔƒe sue tutu me. Eya ta ame sia ame se veve le eƒe ku ta. Ame aɖewo ŋutɔwo ƒe kutrikuku kple woƒe agbenyuinɔnɔe ŋlɔ woƒe ŋutinya da ɖi. Nu yi woadi be amewo naƒo tso yewo ŋu la, wogblɔe da ɖi to agbe yi ƒomevi wonɔ la me. Wosrɔ̃ nu kple ŋkubia. Tso woƒe ɖevime ke, eye wolé be na agbe yi wonɔ. Eya ta woƒe agbe zu kpɔɖeŋu nyui. Ke nu ka woagblɔ tso miawo ya ŋu gbe ma gbe? Hakpanya ƒe tanye nye Menya o. Agbeme agbeme ƒe hiãwoe xexe ya me ƒe fukpekpewo. Ezu pepimedu. Ame sia ame le kam ɖe ekɔme. Ame sia ame bubum be ye ɖeka koe nye fukpela. Ebu be ye nɔvi tɔ ɖe wònyo kpem. Gake ne nɔviwo maʋu eƒe du na wòa, ɖeko nàtsɔ gbãtɔwo nu. Wobe bleyie gblɔe be akɔtagbadzɛ yewotsɔ le ƒutsia nui. Fe ko kukɔm ame sia ame le anyi hafi ŋua kekem zã dodom. Dui nam agbanae nasi ɖiŋuwo ke maxe fea koe nye hagbe yi le míaƒe nyɔnuwo nu ɣesiaɣi. Hakpanya gbãtɔ ya ƒe tanye nye Vinye aɖe. Vinye aɖe aa eyi suku. Afi kae sukua le? Nu ma ɖe menye fia? Wobe ele lɔrimɔ to. Ele be manyɛ. Nyateƒe, ele be manya suku yi dem vinyea le. Vinyea ɖe? Ahaa, eyi suku. E, eɖu nane hafi eyia? Alo mena gae be wòate ŋu aƒle nu aɖua? Nyemeɖo ŋku edzi o. Ele be maka ɖe edzi be eɖu nu nyui hafi eyi, elabe hadɔmee sẽna hafi haku atike. Vinyea ɖe? Nyateƒee, eyi suku. Ame kae nye woƒe nufiala? Eya ŋutɔ nɔ gbɔgblɔm be ŋutsu tlala aɖee nye yewoƒe titsa. Nu ka tae nyemate ŋu adze sii o? Ele be madze agbagba anya vinye ƒe nufiala. Vinye aɖe, eyi suku. Ne Fulanie wònyi kplɔmaa, eye mele nyibɔ gbɔ dem oa, enyisike xoxoe wotsɔna fiaa ame ahagblɔ na wo be wònyia ku xoxoxo. Ele be madze si vinye ƒe nufiala ale be eya hã nanyam nyuie. Vinye aɖe, eyi suku, eƒe nuhiahiãwo de nɛa? Kplɔ̃ kple atiklã le esi wòzã wòzazã ma? Alo kpe dzie wotsɔ ʋuƒo da ɖo wò nuŋlɔme eŋutia? Ne ele alea, makpɔ dziɖeɖi asrɔ̃ nu o. Ago makpɔe ɖa ne madzi nu yawo nɛ. Vinye aɖe, wobe wo tɔwo yi suku, ke afi kae ya yi? Aa, eyi agble wɔŋlɔ ka wɔŋlɔ ka ɖeka ne wòaxɔ ga axe eƒe suku fee. Nye dɔe nye ya, nyee wòle be maxe fe ya. Tɔnyemawɔmawɔe na be wòyi alea. Vinye aɖe, eyi suku, nyitsɔ tsi tsi ɖo ko wòva do ɖe aƒe me be nufialawo be sukuxɔ menyo o. Nu ka wɔm dziɖuɖua le matu sukuxɔ o? Ahaa, wobe gbaɖegbe nyae ma. Míawoe kɔ ge aɖo klota gbã. Vinye aɖe, eyi suku. Afi ke nye sukua? Azɔdoƒee wònye. Ametɔdomizɔdoƒee wònye. Dzilawo, nufialawo kple dziɖuɖua ƒe azɔdodoe be míahe mía viwo woava zu amewo. Dɔ kae nye ame ka tɔ? Dua kple dzilawo natu xɔa eye woadi kplɔ̃ kple zikpuiawo. Nufialawo nahe ɖeviawo le sukua eye dzilawo nayi hehea dzi le aƒea me. Dɔwɔnuawo kple nufialawo ƒe fetu nazu dziɖuɖua tɔ wòakpɔ egbɔ. Alɔ ɖeka meléa to dzo o. Mí katãe asi kpe ge ɖe eŋu. Dzizizi le nufialawo ƒe wɔna ŋu eye dzizizi le dziɖuɖua hã ƒe wɔna ŋu. Ke dzizizi mele dzilawo tɔ ŋu haɖe o. Gake dɔdɔmeɖokuitɔe wònye. Mele be ame aɖeke nayɔm o. Hakpanya ƒe tanye nye Na Asia Magatsi Ɖi O. Gbetɔ ƒe agbagbadzedzewo le agbe ya me. Amewo ƒe hloluitsotso tso ŋkeke yi ŋkeke. Ame sia ame ƒe tamebubu be yeawɔ yi kpɔ alo yeawɔ kemɛ. Ne míeka nu yawo katã me kpɔ nyuiea, ne asia magatsi ɖi o ta koe. Ɖoɖo vevi aɖe wònye. Megbe ame aɖeke ƒe afɔɖeɖe me o. Gogomaxagoe nye nya. Nane ŋu kokoko tae ame sia ame le dua dzi ɖo. Eya gblɔm mele fifia. Amewo ƒe ŋku biã gbagbagbã le teƒe aɖewo bene asia magatsi ɖi o. Kpɔ nuɖuɖudzrala ma ɖa. Zãe wòfɔ tu mo anyi ʋuu hafi nuɖuɖu ma zu nuɖuɖu wòle zazrãm. Enyo be wòbe yeakpe ɖe amewo ŋu ne woaɖu nu ŋusẽ nanɔ wo ŋu woawɔ dɔ. Menye amewo dzi kpɔkpɔe nye eƒe didi gbãtɔ o, ke boŋ be yeƒe asi magatsi ɖi o tae. Vi aɖewo megakpɔ wo dzilawo ŋkume kpɔ o. Eyi wònye drivawoe ta wofɔna ŋdi kanya doa go aƒeme hafi dzi te tsona. Ele be woaku asi siawo ayi asiƒee kaba be woadzra nu ne woaxɔ woƒe adzɔ. Ne asia nade tsidzodzoea me ta koe ame sia ame hã le mɔa dzi le yiyim. Atikezãlawo hã le dɔa dzi. Yewoana be atikewo nanɔ asitsɔƒe na ame yiwo ahiã wo ŋudɔwɔwɔ. Ne eyɔ wo zã alo keli hã, wo tɔtɔ ge adzra atikea na wò nàyɔ dɔe. Ame ɖe dɔe. Ɛ̃, ame ɖe dɔ wònye wɔm wole tututu, gake na asia magatsi ɖi o tae. Ŋdɔ bibim abe dzo ene, gake agbledela le egbe hele yia dam kple ŋkubiã. Kodzia le anyigba kukɔm kple ŋusẽ. Nuenuwoe ado tso eƒe ŋusẽdonuya me. Gake nui le eƒe susu me hafi wò ŋusẽ dome nue nye ne asia nade tsia me kokoko. Fɔŋli ya fafɛa ƒoƒom hele lelém ɖe ame ŋu. Tsia fa miamiamia le ƒutome dem na ame. Gake ele be ɖɔkplɔla naɖe vuvɔ aƒu gbe age ɖe tɔa me be nane nava gota míaɖu. Ne aʋako ku amegã ɖe, ame kae nua ƒo ge vɛ nɛ wòaɖu? Asia ƒe ɖimatsimatsi ta koe dzro. Wobe lãkplɔla nyo wu amekplɔla. Ne ètsɔ kpo xlã ɖe kpeta na nyi, alo nègblɔ na alẽ alo gbɔ̃ be tu alo hae koa, enya be wobe yemegawɔ nu yi wɔm yela o. Amegbetɔ yi menya eya oa, wokplɔa da ɖe gbɔwò be nàfia nu wo be woava tsi azu ŋudɔwɔnuwo. Èle ewɔ ge, ne menyo oa, wò asi atsi ɖi. Amewoe ma le tome. Anyigba tume ke ma wole bene yewoatsɔ kesinɔnuwo ava gotae. Ɖewohĩ ame ya ƒe nutamidodo vi aɖe aɖe nane ɖe go. Gake bene eya ŋutɔ ƒe asi magatsi ɖi o ta koe wòɖe nu sia nu ƒu gbe be yeayi anyigba te ɖo. Wobe alɔ̃madɔmadɔ hã dɔlélee wònye. Eya ta ele be ame sia ame nadɔ lɔ̃ vi aɖe. Gake ame aɖe ya le anyi mlɔ ge eye ame bubu nanɔ xɔa ŋu dzɔ bene wòadɔ lɔ̃ dziɖeɖitɔe. Ame yie xɔ ŋu dzɔm ɖe, alɔ̃dɔdɔ kɔe le ya ŋua? Ao, ne eƒe atsi, eƒe asi magatsi ɖi o ta koe. Amegbetɔ le agbe gba, gbeyigbe gbɔgbɔ do le eme ko. Ezu nuvɔvɔ̃ na ame geɖewo eye womelɔ̃na be yewoate ɖe eŋu o. Gake tsilele na ame yawoe nye dɔ na ame aɖewo. Wotsɔ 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 duwo me ya dumee. Ema hã ne asia nade tsidzodzoea me ta koe. Adzɔnue nye amekuku ba hã fifia. Wole amewo si le duwo me votavota, ɖe sia ɖe kple eƒe atsia kple dzedzemee. Ne wò ame ku nèhiãa, nàɖee woatsɔe ava ɖo na wò. Gake womeƒoa yɔ hafi wokakanɛ o. Ema hã be asia magatsi ɖi o ta koe. Nanee nye nua lo. Menye lɔlɔ̃nu ƒe nyae wònye o. Ne lɔlɔ̃nue wònyea, ne ame geɖewo asi afɔƒo me. Gake ate hã meble wò ge. Nàhayi afɔdzi de ge ɖe awusawo to o. Ne egbea, asia metsia ame de ge o. Hakpanya bubue nye.